Apolokiniton erioŋet lo Eastern Agricultural Development Company Limited, Sheila Lumo ŋes ebala ebe, emaroge lo nes ibwaikin ituŋanan osopula, akaulo na agwelun nepepe keda akipi nu amwakak, adaun idakikan 20, okonite kanu ainyam. Ipoyon ŋes ane, konye ipoyon o factory. Da oni epogeun ŋes etoon. Itooni iso bobo obore o machine. Da oni etoon, ijo inigwel emaragwe ŋoni, ipedori jo eŋad emaragwe ŋoni, adaun ilapio 6 da, mam emunari. Ationis ne emaragwe ni inyamoni, eyaŋanar esawa lo epol keda akim na epol epo. Eyaŋar isaan 2, 3, keda akim na epol arai kitoara toto lo epo. Konye emaragwe ne ebeit oni etemokin, erai emaragwe lo eyaŋar adakikan 20 bon, okonite. Akepolo jo toto yen ijo ore, kada akon totol ne 1000, itemokin jo akon totol na 500, arai 1000. Idau jo epoi kon maragwe, odakikan 20, toni ekon uga da arai atap, idau jo aŋoun, icamakin jo apak alosit aswam ace aswam. Apolokiniton ebodi lo erioŋet lo Eastern Agricultural Development Company Limited, Emmanuel Opila, nes ebala ebe iŋarakin ecuma lo akoriok adumun isirigin, naarai edumunete kwana aswamisin da. Ido toma okaru ikany lo eponitos oŋaren, idumun ebe efactory lo ebuni aitanyanyar akoru na emaragwe. Ebuni bo aitanyanyar akoru na acoko da, acoko ŋun nu eraasi nu areŋak. Idumun do ebe ikoriok da lu ejaasi oni Teso ne, bois ace da kere. Epote aimedaun anu efactory alo. Noi noi bere kwa igear aitegear aipakiŋ na emaragwe lo edaut aitokon. Ikoriok kwana lu emaragwe, epedorete adumun aimedaun epol ikapun lu ipu, naarai ejai do kwana esokoni toma factory lo, lo egwel emaragwe kec. Epolor abois na edukun efactory lo, sote ba aiyatakin. Acoko da bobo ebuni aiget acoko, itoonete, do acuman iswamaete. Itoonete, osota airiar kiriaŋ nu acoko aikonai, aipakiŋ, osota agwelanar. Atupiton eraban lo edistrict alo ko Soroti, Joshua Okello, ŋes ebala ebe ekoto apolokinitok erioŋet lo eswamanar kede edistrict atetere imedaikin ecuma ŋol ituŋa. Ŋes nyikoikin erioŋet lo noi orucokinos kede edistrict alo Soroti, naarai nani egeuna aimoro nabo amisek ebe ejaas lem kesi isomaete kede Serere, Kaberamaido kede Amuria. Konye do lolo ejaasi apukor neot adukokin ekampani lo ake offices kede factory nepe ne ositi kede Soroti district. So bo yana do kwana aswamisinei nu closer nepe yapete ituŋa lo Soroti da. Ekamutu esinyikoikinete na akoru na ejai esokoni, ejai aswamisinei toma. Aŋic ŋo da esumak lu ebe ejai nepe ne erai atumunak, ejai atumunak ne ejai kiŋa ŋina, etiŋata akoriot emaroge lo iŋarakinos, tetere moi iboŋit idwe osomero da, misikis ebe lopo lo idakan dis, ibiaikin jo alemunos towan ni idorokini. Arai kape ate yaŋo ationor kwana adumun aswamisinei. Konye kape ejai ateter kesi keda aomisio na ayaun efactory ne, samit ŋo ebe ebeit aswam adumun ane ejaas ituŋa lo atutubet ka. Kanuka TV East, Abraham Elapu, Koibuga, Soroti.